Halaman 265, baréh keudua dari mim. Fa illam takun lahu saghairu zida fi hasanatihi. Wa yuta'akkadu saumus samaniyati qablahu lil akhbari shahihi fiha al-muqtadi li afdaliyati isyriha ala isyri Ramadan al-akhiri. Wa yaumu Asyura'a wa huwa asyirul Muharrami, li'annahu yukaffirus sanatal madiyah, kama fi Muslimin. Wa Tasu'a'a wa huwa tasi'uhu li khabari Muslimin, la in buqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, famata qablahu. Wal hikmatu mukhalafatul yahudi, wa min tsamma sunna liman lam yasumhu sawwama. Sunna liman lam yasumhu saumal hadi asyara. Bal wa in shamahu li khabarin fihi. Wa fil ummi la ba'sa ay yufridahu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa illam takun lahu saghairu zida fi hasanatih. Maka jika tidak diperdapatkan atau tidak adalah bagi seseorang itu segala dosa yang kecil, niscaya ditambahkan akan yang seseorang pada kebaikannya. Ya, surah likot. Ya, dosa yang dihapuskan oleh puasa uroe Arafah, yaitu buah dosa dalam thon nyoe, dalam thon yang akan datang. Dosa yang dimaksud yaitu dosa yang ubit-ubit, yang hana berkaitan dengan manusia yang lain. Adapun dosa yang rayeuk, nyan mesti dengan cara taubat nasuha, taubat yang sebenarnya. Kemudian menyangkut dengan meunyoe hak aneuk Adam, nyan mesti tergantung bak ridha aneuk Adam. Ridha aneuk Adam, ya, maka baru na ridha bak Allah Subhanahu wa Taala. Tateukeudi ureuëng nyang puasa uroe Arafah nyan hana dosa ubit. Sabab nyang geupeuamphon yaitu dosa ubit. Tateukeudi ureuëng nyan hana dosa ubit. Hana dosa sama sekali gobnyan, ya ubit pih tan, rayeuk pih tan. Atau hana dosa ubit, rayeuk tok-tok. Rayeuk saja desya geuh. Nyan kiban cara putra geupeumah. Keuneuk nyang jadi peuamphon yaitu dosa ubit. Dosa ubit hana bak gobnyan. Nyan ka keuh fadilah gara-gara geupuasa uroe Arafah neutamah keubaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana barang untuk neupeuamphon, nyan berarti neutamah keubaikan. Wa yuta'akkadu saumus samaniyah qablahu, dan disunatkan dan dikuatkan akan puasa hari ke-8 sebelumnya Arafah, sebelumnya hari Arafah. Ya. Sunat muakkad tapuasa uroe ke-8. Ya, uroe ke-8, ya, yaitu uroe yoh gohlom uroe Arafah. Meunyoe uroe Arafah, uroe meumeugang. Ya, uroe ke-8 yaitu siuroe gohlom meumeugang. Karena gaya geupeugah likot, ya, untuk ihtiyat. Ya, mangat pasti. Mangat pasti geutanyoe roh tapuasa bak uroe Arafah. Lil khabari sahihi fiha, karena hadis yang sahih padanya yang ke-8, al-muqtadi yang menghendaki ianya hadis, li afdaliyati isyriha, bagi afdal 10-nya. 10-nya Arafah. Oi, oi. 10-nya Dzulhijjah. Di ateueh 10 Ramadan yang akhir. Karena na hadis yang sahih, ya, padanya yang ke-8. Padanya puasa hari yang ke-8, ia kehendaki ianya hadis bagi afdaliyah 10-nya Zulhijjah. Di ateueh 10 Ramadan yang akhir. Jadi, alasan peue kheun sunat muakkad tapuasa uroe ke-8 karena na hadis. Hadis yang menyatakan, ya, puasa uroe yang ke-8 daripada Zulhijjah beserta puasa uroe yang ke-9 yang geukheun dengan uroe Arafah. Ya, hadis, wa dzalikal khabaru huwa annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "Ma min ayyamin ahabba ilallahi ay yata'abbada lahu fiha min isyri Dzil Hijjah, ya'dilu siyama kulla yaumin minha bi siyami sanatin, wa qiyami kulli lailatin minha bi qiyami lailatil qadri." Ya. Wa warada aidan annahu sallallahu alaihi wasallam kana yasumu tis'a Dzil Hijjah. Wa qauluhu al-muqtadi ilah fil qurdi ar-rajih anna isyra Ramadan al-akhiri afdal min isyri Dzil Hijjati illa yauma Arafata. Jadi dalam hadis, neupeugah lé Nabi, tidak daripada hari-hari yang lebih cinta kepada Allah, bahwa diibadatkan baginya Allah di dalamnya hari, daripada 10 Zulhijjah. Yang menyamai ianya 10 Zulhijjah, yang menyamai oleh puasa tiap-tiap satu hari daripadanya 10 Zulhijjah dengan puasa sithon. Wa qiyamu kulli lailatin, dan menyamai oleh, ya, peudong tiap-tiap satu malam daripada Zulhijjah dengan peudong satu malam Qadar. Ya. Nyan inan hadis nyan, ya, itunyok lé hadis nyan bahwa leubeh 10 Zulhijjah daripada, ya, 10 Ramadan yang akhir. Ya, cuma meunyo pendapat yang kuat, leubeh afdal 10 yang akhir daripada buleuen Ramadan, ketimbang daripada 10 yang akhir buleuen Zulhijjah, kecuali uroe Arafah. Ya, nyan uroe Arafah berarti leubeh, ya, leubeh nyan dengan uroe-uroe yang na dalam 10 yang akhir buleuen Ramadan. Kiban? Meunyo dasar hadis nyan, peue keuh leubeh kah? Ya, peudong tapuasa siuroe daripada 10 Zulhijjah nyan, nyan sama ngon tapuasa sithon. Siuroe bandeng sithon. Lheueh nyan tapeuudeb simalam daripada 10 Dzulhijjah, saban lagée tapeuudeb malam Qadar. Meunyoe 10 malam tapeuudeb, kan ka saban lagée 10 malam Qadar. Malam 10 akhé Ramadan kan simalam sagai malam Qadar. Ya. Maka meunyoe berdasarkan hadis nyan, yaitu dikehendaki kepada leubeh 10 nyang akhé, ya, buleuen Dzulhijjah ketimbang daripada buleuen Ramadan. 10 nyang akhé buleuen Ramadan. Ideh leubeh 10 nyang akhé buleuen Ramadan karena Lailatul Qadar. Meunyoe inoe simalam taibadat, saban lagée taibadat malam Qadar. Nyan dua malam kan saban lagée dua malam, dua goe teureumpok malam Qadar gitu. Ka. Wa yauma Asyura'a, wa yaumu Asyura'a. Orang kata. Wa yaumi ini, eh? Wa yaumi Asyura'a. Kata bak yaumi Arafah. Dan disunatkan akan puasa uroe Asyura. Nyang beutôi baca jih Asyura'a. Tidak wakaf Asyura. Itanyoe Asyura. Dua boh. Dua boh taboh, eh? Hamzah taboh, alif taboh. Asyura. Wa huwa asyirul Muharrami, dan bermula dianya uroe Asyura itu nyang ke-10 buleuen Muharram. Ya, nyang ke-10 nyan geukheun deungon uroe Asyura. Tanggal 10 buleuen Muharram. Pakon dikuatkan tapuasa bak uroe Asyura nyan? Li'annahu yukaffirus sanatal madiyah, kama fi Muslimin. Karena sesungguhnya puasa Asyura itu menghapuskan ianya puasa akan thon nyang pertama. Ya, makna jih, puasa uroe Asyura nyan akan menghapuskan segala dosa nyang ubit thon nyang u likot. Meunyoe Arafah thon nyoe dan thon ukeue. Meunyoe puasa Asyura nyan, ya, neupeuamphon lé Allah Subhanahu Wa Taala ubena dosa ubit thon nyang ka u likot. Kama fi Muslimin, sebagaimana barang di dalam hadis Muslim. Wa Tasu'a, dan disunatkan akan puasa hari Tasu'a. Wa huwa tasi'uhu, dan bermula dianya Tasu'a itu yang kesembilannya Muharram. Li khabari Muslimin, karena hadis Muslim. Ya, meunan dilom sunat muakkad tapuasa uroe nyang ke-9 daripada buleuen Muharram. Meunyoe Asyura yaitu 10, ya, Tasu'a uroe nyang ke-9. Dalil jih yaitu na hadis Muslim. Putra hadis Muslim, neupeugah lé Nabi, "La in Bukitu jikalau dikekalkan akan daku, ila qabilin, hingga tahun depan, la asumannat tasi'ah. Niscaya sungguh aku puasa akan yang kesembilan. Famata qablahu, maka wafat ianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelumnya tahun. Ya, neupeugah lé Nabi, ya, sungguh jika lôn mantong udeb thon nyang ukeue, pasti akan lôn puasa uroe Tasu'a. Ya, seandai jih lôn udeb sampai thon ukeue, pasti uroe Tasu'a nyan lôn puasa, neupeugah Nabi. Ya, mang keujadian jih wafeuet Nabi, yaitu yoh gohlom thon ukeue nyan. Wal hikmatu mukhalafatul Yahudi, dan bermula hikmah itu menyalahi orang-orang Yahudi. Hikmah puasa uroe Tasu'a dan uroe Asyura, yaitu menyalahi dengan ureuëng Yahudi. Meunyoe Yahudi puasa uroe ke-10 tok. Ya, meunyoe ureuëng Yahudi, ya, nyan dipuasa uroe ke-10 tok jih. Mangat beda tanyoe ngon jih, ya, neusunatkan geutanyoe tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Termasuk hikmah lom yaitu ihtiyat. Ya, nyang maksud uroe ke-10 nyan beuna puasa. Ya, iman takot-takot uroe ke-10 nyang geutanyoe bileueng nyan, kadang tu hakikat jih jatuh bak uroe ke-9. Kana cit puasa. Ka. Wa min samma sunna liman lam yasumhu. Dan dari karena itu disunatkan bagi si man yang tidak puasa ianya man akan yang kesembilan. Samal hadi asyara. Mungkin man tulisannya. Nawe ya. Liman lam yasumhu sama, na meunan? Nawo. Pas sama ju. Dan dari karena itu disunatkan bagi si man, bagi orang yang tidak puasa ia akan dianya hari yang kesembilan, niscaya puasa ia akan yang ke-11. Ma hikmah bunoe yaitu menyalahi dengan ureuëng Yahudi. Meunyoe Yahudi kan dipuasa uroe peue kheun, uroe 10 tok. Asyura tok ipuasa awak nyan. Tanggal 10 Muharram tok ipuasa. Ini sunat puasa lom tanggal 9. Hikmah jih antara lain yaitu mangat beda geutanyoe dengan Yahudi. Maka meunyoe kasat mangat beda dengan Yahudi, Yahudi puasa bak tanggal 10 tok, bila ureuëng hana geureumpok puasa uroe nyang ke-9, sunat geupuasa uroe ke-11. Pakon sunat puasa uroe ke-11? Mangat beda ngon Yahudi. Ha? Ha, sebab Yahudi tanggal 10 tok jih. Cara peubeda peue? Puasa geutanyoe tanggal 9 atau puasa tanggal 11. Sikureueng 10 atau 10 siblah. Kiban? Puasa Asyura nyan puasa Nabi Musa. Meukeusud jih syariat Nabi Musa. Nyan na teuingat tu. Meunyoe peue kheun ureuëng Yahudi, teumasok uroe Asyura nyan uroe nyang dipuasa. Meunyoe, awaknyan pun puasa wajéb untuk jih. Nyan na teuingat. Dan dari karena itu disunatkan bagi siman yang tidak puasa ia akan dia yang kesembilan. Saumu tadi. Akan puasa tanggal 11. Saumu. Keuneuk ipai sunnah. Bal wa in shamahu. Bahkan sekalipun puasa ianya seseorang akan dianya yang kesembilan. Bahkan geupeugah, teukeudi na ureuëng geupuasa tanggal 9, uroe ke-11 nyan sunat cit puasa. Li khabarin fihi, karena na hadis padanya puasa tanggal 11 Muharram. Wa fil ummi la ba'sa ayyufridahu, dan sabit di dalam kitab Umm, Al-Umm, la ba'sa itu tidak mengapa bahwa diasingkan ianya seseorang akan dianya puasa Asyura. Ya, dalam kitab Umm, Al-Umm peugah, hana peue-peue. Meuseu tapuasa tanggal 10 tok na masalah, hana masalah. Jeuet. Sabab jih na nyang meukruh untuk até taasingkan meukruh. Lagée tapuasa itu uroe Jumat tok. Puasa uroe Jumat tok hana Haméh atau hana Sabtu. Nyang meukruh. Nyan inoe tapuasa uroe Asyura tok, hana tapuasa uroe Tasu'a jeuet, jeuet. Hana. Keu nyoe hana meukruh. Jadi meukruh, peue kheun? Meukruh, makna meukruh, neularang buet nyan dalam agama, tapi hana mesti. Larangan yang tidak mesti. Ya? Ya. Meunyoe geutanyoe tatinggalkan buet meukruh, hana tapeubuet buet meukruh, ya, karena mengingat kepada larangan agama, nyan meurumpok pahala. Meunyoe tapeubuet, hana dosa. Meunyoe meutinggai keudroe, hana menjunjung tinggi kepada agama, nyan hana pahala cit. Miseue contoh, sunat ureuëng watée geuseumayang geutôb ulée. Meunyoe hana tôb ulée, peue huköm? Meukruh. Hana tôb ulée, nyan meukruh. Meunyoe tatôb ulée, karena teuingat geutanyoe geularang lé agama, geutanyoe bék tabuka ulée lam seumayang, nyan tôb ulée geutanyoe watée seumayang meurumpok pahala. Ya. Meunyoe hana tatôb, hana desya. Jadi, buka ulée lam seumayang nyan meukruh ngon seumayang. Meukruh nyang berkaitan deungon seumbahyang. Keudroe geutok meukruh hana meuganggu ureuëng laén. Nah. Teukeudi ureuëng geubeurjamaah tapi hana geupakai kupiah, na pahala jamaah? Na. Ureuëng seumayang beurjamaah, hana geupakai kupiah, hana geupakai peci. Na pahala jamaah geuh nyan? Na. Asai na syarat-syarat untuk mendapatkan pahala. Cuma geuh nyan na geupeubuet buet meukruh, putra meukruh, geubuka ulée. Oh, nyan Teungku, buka ulée memangnya buet meukruh, tapi kon meukruh nyang berkaitan deungon jamaah. Nyang menghilangkan fadilah jamaah apabila geutanyoe talakukan meukruh nyang meukait deungon jamaah. Toh meukruh nyang meukait ngon jamaah, meusigoe geurak geutanyoe ngon geurak Teungku Imum. Ha. Nyan meunyoe meusigoe geurak, meukruh. Meunyoe ka meukruh, gadôh fadilah jamaah. Pat gadôh? Bak nyang meusigoe nyan. Jadi, meunyoe pakai kupiah bunoe, hana pakai kupiah, nyan kon meukruh jamaah. Ya, hana gadôh fadilah jamaah. Jareueng saf, nyan meukruh nyang berkaitan deungon jamaah. Ureuëng nyang peujareueng saf hana pahala. Ureuëng nyang hana peujareueng meupahala. Kiban geupeujareueng, hai hana geupeurapat. Kiban ureuëng hana peujareueng, geupeurapat sabe geuh nyan. Nyoe ureuëng blah dong blah noe, blah wie Teungku Imum, nyan geupeurapat uneuen sabe. Ureuëng dong blah wie. Ureuëng dong blah noe Teungku Imum berarti geupeurapat wie nyan. Nah, beuteupeh tapak. Beuteupeh tapak, beuteupeh bahu. Nyan meunan. Nyan bék tak seumayang inan. Bak meuteujid jareueng teu lewat nyoe, meuteujid jareueng bék tajak seumayang i rumoh teuh. Udah berjamaah, na fadilah jamaah. Awak nyan pih untuk jaga jarak, jarak-jarak. Ka. Wa ma hadisul iktihal wal ghusli wat tatayyubi fi yaumi Asyura fa min wad'il kadzdzabin. Wa amma ahadisul iktihali wal ghusli wat tatayyubi fi yaumi Asyura fa min wad'il kadzdzabin. Dan adapun bermula segala hadis pakai ceulak. Ya, nyang ceulak nyang maksud nyang sunat pakai keu ceulak peue keu? Ceulak nyang Arab nyan kon ceulak kenten. Ya, boh keunoe. Ngon jeuet ubat mata. Ya. Dan hadis menyatakan manoe dan pakai wangi-wangian pada hari Asyura itu, maka niscaya bermula dianya itu sebahagian daripada pekerjaan orang-orang yang sangat dusta. Wad'i mana jih ata iwada' lé ureuëng-ureuëng tulét. Na hadis yang menyatakan sunat pakai ceulak bak uroe Asyura, sunat manoe Asyura, sunat pakai bebewan pada uroe Asyura. Nyan atra yang dipeulaku lé kadzabin, orang-orang yang sangat dusta. Nah, nyang keubiet atra nyan hana. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.